Jangan katakan cinta kalau belum mengerti cinta. Aku hanya ingin didengarkan, bukan disalahkan. Aku hanya ingin sebuah pelukan, bukan tekanan. Aku tidak meminta untuk dibenarkan. Aku rindu kau tenangkan. Cobalah berhenti menilai rasa dari mata atau telinga. Kau punya hati, kau punya kekuatan untuk memaknai. Aku perlu kau sentuh. Aku tak butuh amarahmu. Aku mau bersandar di bahumu. Aku tak butuh rasa sotaumu. Kau punya jantung, kau punya pengertian untuk mengasihi diriku. Jangan katakan cinta bila kau masih memukul tubuhku. Jangan katakan cinta bila kau masih memaki diriku, menyiksa hatiku. Kau harus bisa menghargai orang yang berani terluka untukmu. Sebab orang yang rela kau lukai, rela dilukai, adalah orang yang lebih mencintaimu lebih daripada dirinya sendiri, bahkan kadang kehilangan dirinya sendiri. Jangan katakan cinta bila saat berbicara kau lebih sibuk dengan duniamu sendiri, media sosialmu sendiri, dan mengabaikan kenyataan yang ada di depanmu. Aku mau diperhatikan, mau kau tanyakan, aku butuh bercerita, bukan dusta. Aku tak perlu uangmu, baju baru, tas baru, telepon baru. Aku butuh dirimu yang baru. Aku ingin kau berubah, melepas jubah, menanggalkan masa lalu dan menjadi manusia yang lebih peka. Apakah kau tahu, gelisah bisa membuat orang tak bisa tidur? Bagaimana bisa kau membiarkan aku setiap hari menderita sambil kau terus mengucapkan kata, aku cinta padamu, aku rindu padamu, aku berusaha lakukan yang terbaik untuk kita. Aku takut kehilangan dirimu. Padahal tanpa kau sadari, sikapmu telah membuatku tersesat hingga aku kehilangan diriku sendiri. Sementara kau lupa, kau sedang menghancurkanku satu demi satu, waktu ke waktu, dengan kepura-puraanmu sendiri.